Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Setuni mikale sinega party sibona singene ezabuwe setuni mikale sinega sibona sibena ndibulise bomama bonke, ndibulise ootata, ndibulise abahlabeleli, ndibulise abefundisi bonke. Amen. Egameni likaYesu. Haleluya. Haleluya. Aqobe konke ongadaziyo, ngoba ongadaziyo ukuthi singobone. Mfendi fani yami. Kubalulekile namamkelo Yesu ngelinye ilanga. Haleluya. Ngasindiswa ngomntwana kaThixo. Sixolela ke bangcwele ngofever. Sezi night shift banomkhontela phandle. Haleluya. Wasizozama ke basithi thukune. Haleluya. Hofu kuyavakala. Haleluya. Nemizuzu emibili ngethathu ndifuna ke bathandekayo, I've been praying and praying for lenkonzo sithixo ungena kwethu ngomnyango ungabilolise. Haleluya. Futhi kube ndifuna lanto yoba siyaqhela ukushunyayezwa ngokumthandazo wami, ngothi Thixo xa uhlangana nomuntu othandayo umhlangano nemihlangano ndiyakuthanda ukuba khona emhlanganweni, kodwa inhliziyo yami iye ibe sekumele uba Thixo ungena kwami phaa emnyango, ndifuna ungena ndincedakele. Haleluya. Into ebendingene ndiyo ndingabi saphuma phandle ndiseyiyo. Haleluya. It is izwi likaThixo malifike kum libe nendawo
lisebenze liguqule litshintshe impilo yami. Haleluya. Ngoku emthandazweni wami besithi Lord ndizawungena nami ndimamele ndihlale phakathi ndidlale nabazalwane. Kodwa inhliziyo yami isekubeni bandisizakale kuyo yonke into eyobe isenzeka phakathi nendawo. Haleluya. Manje ngigaba lenkosi. Kafitshane ke basibona incwadi kaYoshua okhalezayo anifundele uJoshua chapter 2 ngegama lika Yesu. Okwazi ukufunda isiXhosa uzawuncedisa. Sawuthi together abathandekayo. Ngicela nje ukucebisa ngale ndawo okanye ukunikeza nje isixwayiso nendlela yokuphila emthixweni. Haleluya. Ngoba sisemhlabeni siphila phakathi kwezinto kodwa into ebalekile kuba thina sihlale. Haleluya endlini kaThixo njengoba isitsho netheme. Haleluya. Bantu bagaba lenkosi ngifuna iqaba ke ngale mizuzu ethina ngokuzokuya sikhonze ekseni ufuna ndingalibazisanga ngifune kwangethuba. Haleluya. Okwazi ukufunda isiXhosa ngicela andifundele ndibe sendiqhuba nendaba egameni lika Yesu. Okwazi ukufunda isiXhosa ngicela andincede. Chapter 2 kaYoshua. Verse number 1 of the line. uYoshua chapter 2 verse 1. uYoshua unyana kaNuni wesusa amadoda amabini azintlola esithi ngasese hambani niya kulikhangela ilizwe neYeriko. Ahamba ke aya endlwini yenkazana eliyenkazi egama linguRahabi alala khona. Verse 2. Kwathiwa kukumkani waseYeriko, yabona ufike apha ebusuku nje amadoda avela koonyana bakaIsrayeli eze kuhlola eli lizwe. Verse 3. Wathumela ukumkani waseYeriko uRahabi esithi wakhuphe amadoda afikileyo kuwe angenileyo endlwini yakho kuba aze kulihlola lonke ilizwe. Verse 4. Yawathabatha loo nkazana loo madoda amabini yawafihla yathi okunene afikile kum amadoda lawo andazi ukuba avela ngaphi na. Verse 5. Kwathi ukuvalwa kwesango kwakuba mnyama amadoda lawo aphuma andazi ukuba aye ngaphi na amadoda lawo. Wasukeleni kamsinya ngokuba nowafumana. Verse 6. Ke yona yayiwanyusele phezu kwendlu yawaqhusheka ezindizeni zeflakisi eyabe izicwangcise phezu kwendlu. Amadoda awasukela ngendlela yaseYordani eya emazibukweni. Lavalwa isango emveni kokuba bephumile abo basukelayo. Verse 8. Engekalali amadoda yenyuka yona yaya kuwo phezu kwendlu yathi kuwo madoda, ndiyazi ukuba uYehova uninikile eli lizwe nokuba siwelwe luqhiphuko mbilini ngani nokuba bathe amandla bonke abemi leli lizwe ebusweni beni, kuba sivile ukuba uYehova wawomisa amanzi olwandle olubomvu phambi kwenu ekuphumeni kwenu eYiputa. Noko nakwenzayo kookumkani bobabini bama-Amori ababe phesheya kweYordani, oSihoni no-Ogi enabasingela phansi. Sivile ke sanyibilika inhliziyo zethu akwabasa bakho kuqina kwamxhelo mntwini ngenxa yenu, ngokuba uYehova uThixo wenu nguye uThixo emazulwini phezulu nasehlabathini phansi apha. Kaloku khanindifungele uYehova nithi, kuba ndinenzele inceba, niyenzele inceba nani indlu kabawo, nindinike umqondiso wenyaniso, nimsindise ubawo noma nabanakwethu noodade bethu nento zonke abanazo, nihlangule imiphefumlo yethu ekufeni.
enkosi mama lizwi lakho elibawo lifundiwe sihleli phansi sibamele ukutsho kwakho ngalo thetha nathi ebusuku Thixo wethu onamandla onke oya oyingcwele Thixo wethu onamandla ukuze sikuve ukutsho kwakho Thixo wethu lingaweli phansi izwi lakho lingawenzi umsebenzi walo nasebusuku nje Thixo wethu oyingcwele kuNkulunkulu onamandla onke thetha ngalo ngoba likuphila kwethu ngaphandle kwalo izwi lakho thina asinakwenza lutho Thixo wethu onamandla onke sincedeke nasebusuku nje ukuJehova igama lakho awujiki unguThixo imihla yonke moya oyingcwele egameni nasegazini lika Yesu Kristu waseNazaretha ulungile kakhulu Thixo wethu nama izinto zonke zikuwe zaziwa nguwe indlela sifuna kuwe ngoba ukuphila kufumaneka kuwe Thixo onamandla onke uNkulunkulu othanda kathi nomamele Thixo wethu izwi lakho uNkulunkulu onamandla onke asizakale egameni lika Yesu waseNazaretha amen apha kule ndawo ke bathandekayo sekuthenza bamfutshane kanti izukuba mde sibona uYoshua lithi iBhayibhile ke uYoshua ungene esihlalweni sika Moses apha kule ndawo uthuma intlola ziyohlola ilizwe haleluya lithi iBhayibhile akhutshwa amadoda athembekileyo ukuyohlola indawo yaseYeriko efika apho afikele emzinana uthile wenkazana ebizwa ngoba lihenyukazi uRahabi haleluya lithi iBhayibhile le ntombazana imideki efika lamantombazana phakwayo yawathatha lamadoda kaThixo yawaxhoba endaweni ephezulu nimamele bazalwane bawuphose ngoba bazophinda udive yawathatha lamadoda yawathatha yawabeka endaweni ephezulu so that anyone who is looking for them noma ezawungena phakathi endlini angabi nawufumana lithi iBhayibhile ikumkani ephethe indawo yeva oba kunentlola esiphakathi esasingenile already hallelujah ezintlola ziyaziwa oba zikwaRahabi hallelujah ndiyavakala abantu besifazane women's conference hallelujah lithi iBhayibhile kwathunyelwa yikumkani abanye amadoda ezokhangela abanye amadoda endlini yenkazana yabenkazana yenze so hey amakazana anzima yabenkazana yenze so abamadoda wafihlile akona mntu ozowabona haleluya yastoka lenkazana yafihla endaweni kaThixo yalibeka endaweni ephezulu uyabuya wafufumana kakhona endaweni ephezulu kodwa uma bengena emzini kaRahabi kwaRahabi zivile oba kunamadoda azohlola ilizwe wakhuphe ngoba azohlola le ndawo sihlala kuyo haleluya waToRahabi nene babonile hayi akakhanyela wathi ndibabonile bangenile kodwa andazi apho babalekele khona these women wafihla icebo likaThixo abentando kaThixo bayenzeke sidinga this kind of women kule generation hallelujah abahlala endaweni ephezulu ndifuna sihlale endaweni ephezulu ngoba abendaweni ephezulu kulapho sifumana khona idirection ohamba phakathi kwabantu haleluya
ehlathini rongo baphuma bahamba mabalale nkazana indibhayibhile wafika phezulu yenyuka yakubo yathi madoda ilizwe liyathuthumela ngani siyayazi Yehova uninikile le ndawo haleluya abebe belizwe baqipha kumbilini ngani haleluya kwayasifila oba uyehova wavula ihlelo lwakhe sifila oba uthixo wenu wenza izimanga uthathaphi bazalwane endaweni ephezulu haleluya endaweni ephezulu ufuna idirection ohamba apha phakathi kwabantu haleluya ngoba ibalulekile into yoba umzalwane uba nendawo yakho haleluya ngoba idirection ohamba kwalelizwe ifunwa nguye uyifuna aphi wena idirection yophila hlala phezulu haleluya hlala phezulu haleluya ngoba sihamba phakathi kwameva kwalelizwe when your secret place lapho yakhona uwethwa udebawo kwalelizwe obese uyakhupha ukungena phakathi kwabantu ucitwe amandla haleluya direction yohamba women direction yohamba ifumaneka kuye bakuhlalwe kuye endaweni ephezulu hlala kuye endaweni ephezulu uhlalaphi wena uhlala lwemini phansi kwabantu uhlala kwinhlalathwana wena kuhlalwa kuye kuhlalwa kuye haleluya abazalwane babhishi basosalayisa nabanye alikwixesha likathixo empilweni zabo haleluya abanye kabahlabeleli bethubisa bahlale kwi-social media abanasikhathi abanaxesha loyehova haleluya abanandawo kayehova do you have your own secret place with your God unalo yena kwixesha nothixo uhlalaphi wena uhlala phakathi kwabantu uyathetha the whole day ezinto zikhuluma ezihlaphulukanga eyapho yakho ihlaphulukanga hlala in your secret place endaweni ephezulu ngoba hlangabezana nameva wake wangena ubazisikenilanga wangena endaweni eyifihlakala waphumela ngezelo haleluya njengabo Daniel uDaniel lithi wena xesha lakhe 2 times per day 2 times per day 3 times per day the man of God is in the upper room praising his Lord hallelujah angenelele thile kwakiwa icebo ngaye
kodwa masimbaphe ngalo Thixo wakhe, masimbaphe ngalento ayikhonzayo, ngoba unamaxesha amathathu uyaphambi koThixo uyasikalela uRabbi uthi ifamily yami seniyenzela inceba, semuntu manifikile nizothatha ilizwe nizoyihluta indawo, uRabbi ninganivala lingaphandle nomndeni wami nabantakwethu, uthi endaweni ephezulu, uthi ine-secret place, uthi endaweni ephezulu, uthi nandosinda noma, haleluya, uthi mina noma ade la madoda wawahlisa ngosiko olubomvu, wathi uma batheba ngaphandle iyaba into yabo, kodwa usibona ubomvu osithobe ngalo semuntu basiyangena uthi usujikise kule festi yohlisengayo, ngoba kuyabonwa ngekhasi basekuhlaselwa, sekubonwa ngekhasi linopholo, ikhasi likaYesu linopholo, ikhasi likaYesu linopholo, sinabhariwe ngalo ikhasi likaYesu, sinabhariwe ngalo ikhasi likaYesu, sinabhariwe ngalo. Wathi phela babuphosti, wathi sawufela ngoba senikeziwe le ndawo, kodwa kusasifela to save your family. Just make sure obaba ngaphakathi sideqaba phumela phezulu ngoba sinopholiwe ekhasi. Hallelujah. Kwathiwa uDaniel basebenza incebo, uyathandaza bathathu, kanti ke kumngani ubungathanga wena xa kukhala icece kuthi isikhohlo kuthi intotoni sibethe zonke ukhala ixolobo ithi wonke umuntu makawuqula ke ngoku sinamuntu oyedwa uDaniel usabusa Thixo wakhe 3 times per day. Hallelujah. Ngoba uDaniel unendawo yakhe ethi hosana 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 hosana, wena senyakweni, wena wadalayo izulu lomhlaba, othi hosana, wena uphila wethu lithi bayoqala umkani bathi umkani ubungathongona. Hallelujah. Abaxa usithi umhuphi xa isitho into ecacasayo, abawonke umntu bangaqobuthi yathi kumkani kunjalo, kodwa kunendoda eyodwa, there is not kneeling, nengayithobela imithetho yakho. uDaniel uzabuza kuThixo wakhe, wakawuleza umkani wathi mthatheni nimfake amathini wengonyama, into seyive nomfo kuhlale kuphila liphezulu. Hallelujah. Into seyive uDaniel kwathi noma siyavela ingonyama, savela lo muntu aphume emandleni, ohlala endaweni yokuphila, ohlala emthulweni, ohlala noYehova enamaxesha othandaza, wasinda engonyameni. Hallelujah. Xa ungathandaziyo uzawuncedwa yintoni? Xa ungenandawo yakho uzawuncedwa yintoni? Kuyathandazwa, alikholwa lingathandaziyo, kuyathandazwa.
siyathanda amadlula ngoba siyaphezulu sikhangela amandla amadlula ezigonyamezi. Hallelujah. Hlale in place ngoba inqawa isuqeda ayizokulwela sigonyama ngoba indawo yakho with your God. Wedwa tethula imikhele thibeka phansi simano sibebe ezabuwe tethula imikhele thibeka phansi simano sibebe Watu Daniel yetu akupila mekwamatu Watola women of God akupilu yetu Eti satole mikwele uikwele Watu ikwele Sanyanga kelosi Nanyanga maisulu Nako yetu asfalele Eti weno senyagweni Weno na maklema Weno mewafuka Weno wafayo Wateni shano sako Eto udwele Eto You are the old God. You are the old Father God. You are the holy. You are the holy. Jobu funa wena malakupi. Jobu funa wena malakupi. Okatunalo. Wenze ngantoni msalada wako. Okatunalo ikupi lako. Omela mulo. Jogi salvation. Autego ipilu kena kupi. Salvation uyadlala mathibona wayifuni. Usakana ngayifuni. Kodwa thina abahleliyo. Tanti women. Othi bawathi nomyeni wami. Abantwana bami, my family. Kweli lizwe nenkonyama. Kweli lizwe nezinto. Hallelujah. That women beseyamuva. Ikhwela amandla omlilo. Iphuma in the secret place. Hallelujah. I've been praying. Takanithi Nkosi ndiyamhlanganweni. Silungisa nasala tholweni. Kaka ndiko phakathi wabo. Kodwa uJehova. Lithi Bhayibheli lomama wakhona phezulu. Wathi jongani abanifunayo abanisumanayo. Baqabela ngale direction. Kodwa nina balekela nentabe. Yala ntombazane yakuthanda ngesiphezulu. Yathi balekela nentabe. Nihlala insuku ezintathu khona. Utenikanyangasi. Hlala 3 days. Nikanyangasi. Hallelujah. Bade babuya badile